Wrth glirio'r atig mwyn cynnal seil gist car o ddeiti 25 mlynedd yn ôl, prin yr ystyriodd Wallace-Jones y byddai'n ei ysgogi i sefydlu ei busnes ei hun, Something Different Wholesale. Bellach, y cyflenw'r rhoddion sy'n tyfu gyflymaf ym Mhrydain, mae Something Different Wholesale yn cynnig rhoddion, ategolion cartref a chynnyrch gardd ynghyd â llawer o eitemau eraill. Ond nid yw pethau wedi bod yn hawdd i Jane. Yn dyslexic, nid oedd yn academaidd yn yr ysgol, gan olygu y bu rhaid iddi weithio'n arbennig o galed i gyflawni y dyheadau bywyd. Gallai eraill o bosib ystyried i dyslexia'n faich, ond i Jane fe'i hysgogodd i weithio'n galed a llwyddo. Gweithaf ailfuddsoddi revenue ac elw'n llwyddiannus fel modd o dyfu ei busnes yn organig, gwyddai Jane bod angen mwy o arian arni i ddatblygu Something Different Wholesale ymhellach. Wedi darllen am Fanc Datblygu Cymru, cysylltodd Jane yn holi am arian. Wedi cyfarfod cychwynnol, roeddem yn gallu cynnig benthyciad i fusnes Jane o fewn 2 wythnos yn unig. O fuddsoddi mewn tîm gwerthu a rheolwr newydd, i brynu fforch godi newydd ar gyfer ei warws. Mae Jane wedi gallu darparu ar gyfer ystod ehangach o gwsmeriad corfforaethol mawr. Ni fyddai hynny wedi bod yn bosib heb y cyllid ychwanegol. Gan gyfuno ei hangedd hi a'n cyllid ni, rydym wedi helpu i sicrhau bod Something Different Wholesale yn gallu gwneud rhywbeth gwahanol yn y dyfodol.